Wel, dyma nhw y rhai sydd yn deilwng wedi cymhwyso i'r bencampwriaeth, a mae yna safon uchel yn fan hyn, Owen. Ie, mae'r safon wedi bod yn uchel iawn gyda'r adran A. Mae'r dosbarthiadau wedi bod yn gryf iawn hefyd. I ni wedi gweld dosbarth yr ebolion yn cael ei rhannu oherwydd y nifer. Ond nid yn unig nifer sydd wedi bod ger bron Kitty, ond hefyd safon. Felly dwi'n meddwl bod Kitty fod yn ddigon hapus, dwi'n meddwl, gyda'r safon sydd wedi dod ger ei broni heddi. Dyma nhw y rhai pob un, mae'r beirniad wedi gofyn iddyn nhw sefyll ar ei ochr, fel iddi cael gweld nhw yn sefyll i fyny, ac yn gyfle'r gynulleidfa hefyd cael gweld nhw yn well hefyd. Wel, dyma'r bencampwriaeth yn aros i'r beirniad Kitty Bodley gwneud y farniad, ac yn ei weld pwy fydd yn mynd ar bencampwriaeth yn yr adran yma yn fuan iawn. Mae yna gyffro yma, mae pawb yn awyddus. Kitty Bodley, brydfa glibdel yw'r beirniad, ac wedi cael dipyn o her yma heddiw yn mynd i'r adran A. Mae'r pencampwriaeth o'i blaen hi, ac mae'n bendroni braidd Owen. Owen Griffiths yn cadw cwmni fan hyn, brydfa Iler. Mae gen ti ebol blwydd yn does. Ie, ebol blwydd yn y dosbarth yma gyda fi, ond mae wedi gofyn i'r ebol blwydd ddod i fyny i fod yn erbyn yr ebolesu. Bosib bod i eisiau cymharu'r ebol i'r eboles. Diddorol gweld be fydd ei phenderfyniad i yn y diwedd. Wel, at y stiwad mae'n mynd. Tybed pwy fydd yn mynd ar bencampwriaeth. Wel, pwy sy'n cael ei Owen? Wel, dwi'n gwybod pwy wisau gael ei, ond bosib bod Kitty yn meddwl yn wahanol. Ond dim gwahaniaeth lle mae'n mynd. And the champion. Wel, da iawn Owen, pencampwr yn yr adran A, Ilir Dakota. Ilir Dakota. Wel, llongyfarchiadau mawr. Of Owen Griffiths, from Cwtnewydd Lampeter. Yr eboles blwydd yn mynd ar Gil Wobr, o'r llongyfarchiadau mawr. Wel, yn rhyfedd iawn, David. Ffyrsydd ydw i yn mynd ar bencampwriaeth, a ffyrsydd o'r Keith hefyd yr un nath fynd ar Gil bencampwriaeth. William Keith Hughes from Swansea. So, congratulations to the winner there. Llongyfarchiadau i Owen Griffiths of Cwtnewydd Lampeter. And we'll have a sponsor from HSBC, who have been sponsoring the whole section today. And this is Angela Crown from HSBC. Fan hyn yn yr adran A. Ilir Dakota yn derbyn y rhosglymau gen y beirniad Kitty Bodley ar ran y berchenog Owen Griffiths. Ac Owen, hapus? Dwi'n siŵr bod ti'n hapus iawn. Ond dwi wedi sôn yn gynharach, dwi'n hapus gyda'r ebol, pinnau oedd yn gyntaf neu'n ddiwetha. O'n i'n hapus gyda'r ffordd yn edrych, felly i Sam ar diolch yn mynd, wrth gwrs, i sydd wedi i gynhyrchu fe, cael ei fyny o safon yma, ond yn tu hwnt o hapus i Sam yn fwy na dim byd. Wel, y Gil Wobr yn mynd... Y Gil Wobr yn mynd i'r eboles blwydd. Brynodyn Symphony Ann yn y cefndir a Richard Miller, dwi'n siŵr fydd Richard yn blist ofnadwy. Well done, Sam. Thank you very much. Wel, dyma ni pencampwr yn adran A. What a day it's been. Very Sam, good how are you day. feeling? Marvellous. I'm really pleased with the owner, who's stood next to us. So I'm taking photos. I'd like to thank You often have a successful winter fair. I've spoken to you many times here over the years. What's the secret? Judging some of the classes this afternoon. Commitment, hard work and commitment. I've had a lot of reserve champions, but it's my first To the championship. exhibitors, So, for coming here Thank you today. very much. Congratulations. Ac Thank you Owen, very much. dwi'n siŵr bod ti flexo fawr iawn. Wel, hapus iawn wrth gwrs. Fel nes i sôn yn gynharach, i Sam ar diolch, hi sydd cynhyrchu yr ebol yma i fi. Wel, dros blwyddyn nawr, ond
mae'r gwaith wedi rhoi mewn, wedi talu ffordd yn amlwg. Well, I don't know who's buying the drinks this evening, Sam. That's it. Well, we'll see you later on then. Diolch yn fawr. Llongyfarchiadau. Thanks, Sam. Diolch ti, boi. Ian Colt. Pencampwr y Merlod Mynydd Cymreig. Efo blwydd yn edrych yn arbennig heddiw Ilar Dakota. Ddangos gen Sam Mosley, ond wrth gwrs y berchenog Owen Griffiths. And in reserve is the Ian Philly. Brynod in Symphony Ann, the property of William Keith Hughes from Swansea, and shown there by Richard Miller. So, Llangareth Owen ar ennill y Pencampwriaeth heddi.